Mae bobl Aberystwyth yn gwybod rhywbeth arbennig am y dre yma. Mae pob difyrwr a pob actor yn dod trwy Aberystwyth dwy waith. Unwaith ar y ffordd i fyny, a'r ail dro ar y ffordd i lawr. A nawr, mi allai ddweud wrth i chi bod yr un peth yn gywir am Llanw. Tua 15 mlynedd yn ôl ges i'r gwahoddiad i ddod fan hyn ar y ffordd i fyny. A hynna ar y ffordd i lawr, wi wedi cael gwahoddiad arall. Felly diolch. Dal dy dir. I ni'n gyfarwydd iawn ar geiriau ni, dal dy dir, ac i ni'n gwybod beth yw ystyr y geiriau hefyd. Ac i ni yn cyd-fynd a beth sydd tu ôl iddyn nhw. Bod ni ddim i fod gwerthu ein tai i bobl o bell, estroniaid, Saeson, hyd yn oed, bobl fel fi. Chi ddim i fod gwerthu, yn enwedig, i chi ddim i fod gwerthu nhw iddyn nhw droi yn dau haf. Dyw Cymru ddim ar werth. A mae hynny, un ni'n cydymdeimlo yn fawr iawn gyda'r neges. Mae'n pwynt da i wneud. Ond mae rhywbeth ychydig yn wahanol, ond mewn ffordd yn debyg. Ychydig yn wahanol, ond yn debyg. Nid dal dy dir, ond hawliau dy dir. A dyna'r neges sydd gennyf heno. Meddianna dy dir. Cerdda mewn etifeddiaeth. Mae'n y ffrind fi, yr un oedran a fi, a mae ai'r fenyw, a'i fam wedi mynd i'r ysbyty. Felly mae yna, wel na, dwi ddim cweit yn ei 90au, ond tu ar yr oed ni. A nath a'i frawdau prynu ffôn newydd sbon iddi, ffôn symudol newydd iddi. Ac ath e mewn i'r ward i ddangos iddi siwt oedd y ffôn yma yn gweithio. A nath e droi arno a dangos iddi lle oedd rhifau a'i plant hi yn y ffôn. A dangos iddi y ffordd i droi e ac i gael cysylltiad gyda'i plant. A wedyn ath ymlaen, manteisio ar y cyfle i ddangos iddi y byd oedd yn y ffôn. Dangos iddi, fel oedd yn bosib iddi i ffeindio allan, wel, cymaint o wybodaeth ar y we. A fel oedd yn bosib i wylio'r teledu hyd yn oed, a ffilmiau, a cael adloniant gyda gwahanol gemau. Ac oedd e'n dangos iddi yr holl busnes yma, bod hi'n anghyffredin iawn gyda'r fath ni o beirianwaith. A dyma fy ffrind felly, yn ffonio hi'r diwrnod nesaf. Yn ceisio just ffeindio allan fel oedd pethau wedi mynd dros nos. A fe gas yr ateb, this number is not available. Please leave a message. Ac oedd e'n pryderu yn naturiol beth oedd wedi digwydd i'w fam dros nos. Oedd hi wedi mynd yn sâl, oedd hi'n falle'n cael profion, oedd doctoriad yn galw hibio a'i gwely, ond nag oedd y ffôn yn y locar o hyd heb droi arno. Oedd hi yn rhy hen i wybod beth i'n neud ag e. Oedd hi ddim yn gyfarwydd â'r byd modern yma. Ac bod a'i mab wedi esbonio'r cwbl iddi, oedd hi wedi wneud yn iawn heb y fath ffôn yn y gorffennol, heb y fath peirianwaith, ac oedd hi'n teimlo nad oedd eisiau fe. Felly oedd y mab yn ceisio cysylltu, ac oedd y byd yma ganddi hi mewn peiriant bach wedi cloi yn y locar. Ac oedd hi ddim wedi darganfod dim o'r byd oedd ganddi hi yn available iddi. Gawson ni darllenu'r allan o lyfr Joshua yn bwrpasol heno, oedd Iola yn gofyn, a o'n i wedi dewis yn iawn pan dwedais i bod eisiau cael darlleniad o lyfr Joshua. Ond oedd plant Israel wedi agosau at y wlad addywedig. Y wlad sydd yn llifo llaeth a mêl. Ond oedd rai ohonyn nhw mor gyfarwydd ar anialwch ac wedi magu yna ac wedi byw yna
eriod wedi dod i ben ar bywyd caled yna, wrth ddod allan o'r anialwch ac yn cyrraedd tir Moab, nid tir y wlad addywedig, ond tir Moab, i'r dwyrain o'r Iorddonen, maen nhw'n gofyn i Moses i stopio yn y fan a'r lle. Yn hytrach na mynd ymhellach i'r wlad addywedig, o'n nhw'n gofyn i Moses i aros lle roedden nhw, i'r gorllewin, i'r dwyrain o'r Iorddonen. Moses yn troi nôl atyn nhw a dweud, wel, mae eisiau croesi'r Iorddonen yn gyntaf i gyrraedd y wlad sydd yn llifo a llaeth am eel. A nhw yn dweud, na, i ni'n iawn fan hyn. A maen nhw'n benderfyno. Ac i ni'n gweld llwyth Reuben a llwyth Gad a hanner llwyth Manasa yn setlo yn y dwyrain heb fynd mewn i'r wlad addywedig. Ni eithon nhw mewn. O'n nhw'n edrych o gwmpas yng ngwlad Moab a dweud, wel, mae'n iawn yn hyn. Mae'n brydferth, mae'n ffrwythlon, mae'n doreithiog, mae'n well na'r anialwch lle o'n i'n byw o'r blaen, ac i ni'n fodlon ar beth sydd gennym ar hyn o bryd. I chi yn gallu clywed rhywbeth yn y brawddeg yna, wy'n fodlon ar pethau fel ag y maen nhw. Sdim eisiau mwy. Does dim eisiau mestyn ymhellach na cyrraedd y wlad addywedig. Mae'n iawn fel mae pethau fan hyn. Plant Abraham o'n nhw. O'i dilwyth ef, o'i waed ef. O'r un cred, yr un ffydd. Israeliad. Ond meibion a phlant Abraham heb fynd mewn i'r wlad addywedig. Reuben, Gad, Manasse, hawliwch eich tir. Pidwch a stopio. Pidwch a bod yn fodlon lle ydych chi. Mae mwy. Llawer mwy. Mond i chi mestyn ymhellach. Beth sydd yn drist i weinidog sydd wedi gweithio am 100 o flynyddau mewn eglwysu yw gweld pobl yn cael troedigaeth. A mae dyn yn clapio ac yn moli Duw. Wel, mae'n hyfryd. Ac chi'n gweld y cydwybod wedi dod yn fyw. Mae'n effro. A chi'n gweld bod rhywbeth wedi digwydd yn yr enaid. Ac chi yn llawen i weld beth sydd wedi digwydd i'r person yma. Mae'r enaid hefyd just wedi blodeuo, wedi agor gerbron Duw. A mae'n hyfryd. Ac mae'r ewyllus hefyd, chi'n gweld rhyw cryfder newydd wedi dod mewn i ewyllus y person yma. O, mae'n hyfryd. Ac chi'n gweld y meddwl yn fodlon derbyn a derbyn, maen nhw'n llyncu mewn gwirioneddau newydd. A beth oedd y Puritans yn dweud am y fath bobl sydd yn cael y fath troedigaeth yw, it is possible to lead them by a hair. Mond cael just blewyn. A maen nhw'n gallu teimlo'r blewyn, a chi'n cydio yn y blewyn, a chi'n gallu eu tywys nhw. Maen nhw mor sensitif a hynny i waith yr ysbryd. O, mae'n hyfryd. A wi wedi gweld bobl, ac wedi gweld hynny yn digwydd yn ei bywydau. A dros amser, beth chi'n gweld, ar y degau yn anffodus yw hyn. Maen nhw'n clywed am weddio, a bod e'n beth da i weddio gyda phobl eraill, ac i weddio mas, dweud y geiriau, a bod bobl yn gallu clywed a'i gweddiau, a maen nhw'n mentra.
A maen nhw'n mynd tro, maen nhw'n mynd i'r cwrdd gweddi, a maen nhw'n trio, a drian nhw, y tro cyntaf maen nhw'n baglu. A diw'r geiriau ddim yn dod allan yn rhydd a so nhw'n gallu ffeindio y geiriau iawn, a maen nhw'n baglu, a maen nhw jyst yn tynnu'r troed yn ôl, a maen nhw'n dweud wrth eu hunan, a fi byth ymhellach na'r ffin yna. A wedyn maen nhw'n clywed mewn bregaeth bod rhaid i chi efengylu, a bod rhaid i chi rannu eich stori am yr arglwydd a'i waith efo eich bywyd. A maen nhw'n mynd yn y cyfeiriad hyn, a maen nhw'n dechrau, maen nhw'n meddwl, wel nawr te, wy'n mynd i ddweud wrth fy ffrind fy mod i yn Gristion a reswm pam a beth oedd wedi fynenu at yr arglwydd. A maen nhw'n dechrau, a maen nhw'n mentro, a maen nhw'n rhoi y troed i lawr, a maen nhw'n, di'r anwyl, dath y geiriau ddim mas yn y ffordd iawn. A maen nhw'n meddwl wrth eu hunan, na'r ffin, a fi ddim yn pellach na hynny. A maen nhw'n cynnig lletygarwch, maen nhw'n gwybod bod lletygarwch yn rhywbeth pwysig i Gristnogion, bod rhaid i chi wahodd bobl i'ch ti. A rhoi rhyw arwyddion a garedigrwydd iddyn nhw. A maen nhw'n mentro, maen nhw'n mynd dros y ffin, a bobl yn dod, a maen nhw'n teimlo mor swel, a diw'r tafod ddim yn gweithio, a noson wedi mynd yn lletwydd dros ben, a maen nhw'n dweud wrth eu hunan, a fi ddim yn pellach. A beth sydd wedi digwydd yw bod nhw wedi codi ffiniau o amgylchau bywydau, a maen nhw'n dweud wrth eu hunan, wy'n saff yn hyn. Beth sydd gyda fi yw, mae'n ffydd da fi, mae gwaed Abraham da fi, wy'n blentyn iddo fe. Wy'n ddiogel ar ran y dyfodol o chydrawi i'r bedd, a fi ddim ymhellach na'r ffiniau. A na beth oedd Reuben, na beth oedd Gad, a na beth oedd Manasseh yn dweud. A fi ddim ymhellach na'r ffiniau. Mae'r Iorddon yn fyna, wy'n eitha hapus i bobl eraill mestyn am mynd ymhellach, a fi ddim. Wy wedi setlo tu fewn i'r ffiniau. A'i dewis nhw oedd i setlo yng ngwlad Moab. Oedd y wlad addywedig ar ochr draw i Iorddonen. Oedd dim bai ar Dduw bod nhw wedi methu cyrraedd y wlad addywedig. A'i dewis nhw oedd bod nhw'n mynd i setlo mewn gwlad estron. Meddyliwch nawr am y gwahaniaeth rhyngddyn nhw yn setlo fyna yng ngwlad Moab a Caleb. Oedd Caleb erbyn hyn yn ddyn o oed, tipyn oed, 85 oed. Tybed os na rwy'n o'r oedran yna mae heno, 85 oed. Mae e'n cyrraedd y wlad addywedig, mae'n croeso y Iorddonen, a mae'n mynd yn syth at Joshua, a mae'n dweud wrtho fe, o'n i ma yn y wlad hyn 20 mlynedd yn ôl. Dros y 20 mlynedd diwetha, wi wedi bod yn breuddwydio. Wi wedi bod yn dyheu am ddod fan hyn. A wy'n gwybod yn iawn beth wi am gael yn etifeddiaeth i mi, wi am gael dinas Hebron. Na lle wi am fod. Dyna fy newis. Wi wedi bod na o'r blaen, des i na 20 mlynedd yn ôl, a mae wedi bod yn freuddwyd oddi arni. Ac yn 85 oed mae Caleb yn meddiannu a'i etifeddiaeth. Chi byth yn rhy hen i feddiannu eich etifeddiaeth yn yr arglwydd Iesu Grist. Yr henoed sydd yma. Yn hun na fi, wi ddim yn hen, ond y rai ohonoch chi sydd yn hun na fi. Mae yna etifeddiaeth o'ch blaen chi, o hyd, ewch ar reole. O ddifri, Cristnogion, ewch ar reole. Mae yn yr arglwydd Iesu. Mae'n bosib i chi etifeddu eich bod chi yn hen. O, bod ni yn dyheu am beth sydd i gael yn Iesu ar ochr draw i'r Iorddonen. Pidwch ag aros nes bod chi yn marw i etifeddu beth sydd ganddo fe i chi. Mae yna etifeddiaeth i'r henoed.
Mae yna etifeddiaeth i'r merched. Chi wedi clywed pregeth erioed ar ddyn seloffehad? Wel, wi ddim wedi pregeth un, a digwyddiad bod chi wedi clywed un, seloffehad. Ych chi'n gwybod rhywbeth amdano fe? O dim meibion da ge. Ac oedd pawb yn dweud drian ag e. Ar y pryd, pawb yn dweud drian ag e. Sdim meibion da ge. A reswm bod nhw'n dweud hynny oedd, nad oedd neb da ge i basio ymlaen a'i etifeddiaeth i'r cenhedlaeth nesaf. Oherwydd y ffaith nad oedd y merched yn rydd i dderbyn etifeddiaeth ar y pryd. Fel naw oedd y diwylliant. Oedd 5 o ferched gan Seloffehad, a fe aeth y 5 merch yma at Moses, nid i gwyno, nid feminists o'n nhw. Bydd weda nhw wrth Moses oedd, a bod ein tad yn marw, a dim meibion ag e, bydd ei etifeddiaeth ef ar ben. Bydd neb wedyn i dderbyn beth sydd ganddo fe i gynnig i'r cenhedlaeth nesaf. Felly, Moses, beth i ni'n gofyn i chi yw bod chi yn rhoi caniatad i ni etifeddu beth fydde wedi mynd i'w feibion pe bai meibion dage. A Moses yn crafu a'i ben. A dweud, wel, wi ddim yn siŵr beth i wneud. Beth sydd yn iawn i wneud. Beth na yw hyn, medda fe, mi weddiau am y sefyllfa. A gofynnau i'r arglwydd am ei arweiniad. Ac yn syth nôl, mae Moses yn cael yr ateb oddi wrth yr arglwydd i roi etifeddiaeth Seloffehad i'r merched. Iddyn nhw etifeddu yr un gymaint ac y byddai'r meibion wedi etifeddu pe ba nhw wedi ai dod allan o gorff Seloffehad. Merched, wy'n dweud wrth chi hynna. Mae yna etifeddiaeth i chi. Mae yna etifeddiaeth i chi. Yn yr arglwydd Iesu Grist, i chi ymestyn amdano. I chi fynd ar ei ôl e. I chi ddeheu amdano fe, fel oedd Caleb yn ddeheu am Hebron. I chi fynd ar ei ôl e, merched. A chi'n dweud, o, fi? Wy'n annigonol. Wy ddim fel y llall, a wy ddim fel fy ffrind, a wy ddim fel y person arall. Na, i chi ymai, 5 o ferched, ac yn mynd ac yn deheu am yr etifeddiaeth oedd yn perthyn i'w tad. Merched Seloffehad yn derbyn yr etifeddiaeth. Ac wedyn, mae Joshua erbyn hyn, mae wedi gweld beth ddigwyddodd gyda Reuben a Gad a Manasseh, a mae wedi gweld beth ddigwyddodd gyda Caleb a merched Seloffehad. Ac oedd e'n gweld hefyd llwyth Joseph, ac oedd e'n gweld llwyth Juda yn mewn i'w etifeddiaeth. O'n nhw wedi croesi'r Iordonen ac wedi meddiannu y tir. Ond beth sydd ar ôl yw 7 llwyth. Heb dderbyn dim byd. Maen nhw wedi croesi'r Iordonen, maen nhw'n byw yn y wlad addywedig, ond maen nhw'n byw fel teithwyr yn hytrach na thrigolion. Maen nhw'n byw fel tenantiaid yn hytrach na pherchnogion. So nhw wedi setlo yn un man. Maen nhw'n crwydro o un man i'r llall. A mae Joshua yn troi at nhw, a mae'n dweud fel hyn wrth nhw, am ba hyd yr ydych am esgyluso mynd i feddiannu'r tir a roddodd arglwydd Dduw eich tadau uchwi. Pryd ydych chi'n mynd i setlo? Pryd ydych chi yn mynd i dderbyn yr etifeddiaeth a mae Duw wedi rhoi i chi yn barod? Nid bod e'n mynd i roi, ond yr etifeddiaeth mae wedi roi i chi yn barod, i chi fynd mewn iddo fe, i chi etifeddu a'i anregion.
y tir a roddodd yn y gorffennol, y tir a roddodd yn y gorffennol arglwydd Dduw eich tadau i chwi. Hawliwch y tir. Mae Duw wedi rhoi y tir i chi. Mae na o'ch blaen chi. A mae Joshua yn dweud wrthyn nhw y 7 llwyth yma i anfon allan sbiwyr ta i wneud arolwg o'r wlad. Maen nhw'n dod nôl. A mae Joshua yn dweud wrth y 7 llwyth sydd ar ôl, heb fy mewn i'w etifeddiaeth, mae'n dweud fel hyn, Duw yn dweud trwy Moses, roddais i chwi, wlad nid oedd eich chi wedi llafurio ynddi, a chawsoch drefu i fyw ynddynt, heb i chwi a'i hadeiladu. A chawsoch gynhaliaeth o wynllanoedd ac o lewydd na fi i chwi a'i plannu. Hynny yw, wi wedi wneud y cwbl oll drosoch chi. Yr unig gwaith sydd ar ôl i chi yw bod chi yn meddiannu yr eiddo y roi fi yn roi i chi. Canlyniad yr arolwg ar y tir, ar Canan. Beth oedd yr arolwg? Mae digon o le i bawb. Tir sydd yn llifo a llaeth a mêl. Hawliwch y tir. Dyn ni'n byw heddiw y diwrnod ar ôl dathlu yr atgyfodiad. Beth sydd gan llyfr Joshua i ddweud wrthym ni, Cristnogion, heddiw? Wel, pob peth. Pob peth. Beth yw yr etifeddiaeth sydd yn ein dwylo ni heddiw ein bod ni yn ei feddianiaeth? Beth yw e? Yr etifeddiaeth ysbrydol o gael yr Iesu byw ynom ni a gweithio trwom ni bob munud o bob dydd. A mae hynny felly, os i ni'n mynd i ymestyn am y fath eiddo, beth sydd eisiau wedyn, beth sydd yn mynd llaw yn llaw gydag yw disgwyl garwch. A fe glwson ni y gair na reit ar y dechrau, disgwyl garwch. I chi'n darllen actau yr apostolion, ac un o'r pethau sydd yn bwrw dyn yn glo iawn yw bod yr apostolion yn sôn cymaint am yr atgyfodiad. Mae yn dechrau gyda'r Iesu wedi dod o'r beth, wedi atgyfodi yn ymddangos i'r disgyblion. Maen nhw'n pwyntio yn syth ar ôl yr ysgyniad, maen nhw'n pwyntio apostol arall i fod yn un o'r 12 i wneud beth, i dystio at yr atgyfodiad. A wedyn ar ddydd y Pentecost, mae Pedr yn codi fyny ac mae'n dechrau pregethu ar strydoedd Jerusalem. A mae'n sôn am beth? Wel, mae'n sôn am y groesbren, ond os ych chi yn darllen y benod, ych chi'n gweld bod e'n pwysleisio mwy yr atgyfodiad yna ac y mae yn pwysleisio'r groesbren. Mae'n sôn mwy am hynny. A bod chi'n mesur yr adnodau. Mae'n pwysleisio yr atgyfodiad. I ni, chi a finne pobl Efengylaidd, i ni'n dda iawn wrth bregethu'r groes. O, arbennig o dda. I ni'n gwybod am ein hael hanilingdod. Dyw'r gair ddim yn dod allan. Crist ein haberth. I ni'n gwybod am hynny. Ond y peryg yw bod well da ni dydd Gwener y Groglith na Sul y Pasg. Dyna'r broblem ni. Un o'n problemau ni. Nid yn unig nad ydym ni yn pregethu'r Pasg yn ddigon, ond i ni ddim yn byw y Pasg yn ddigon. Mae yn rhywbeth dros i Iordon yn bod eisiau ni feddiannu. Nid rhywbeth i'r dyfodol yw'r atgyfodiad ar ôl y beth, ond rhywbeth i gael glynu ynddo fe heddiw. Roedd y Cristnogion fore yn byw yr atgyfodiad trwy'r amser. A dyna beth sydd ar goll yn ein eglwysi heddiw. Un o'r problemau mwyaf y Pasg yw ein bod ni yn dathlu yr oel unwaith y flwyddyn.
A mae hynny'n broblem. I ni'n byw yn yr atgyfodiad am wythnos, ddoe, heddiw falle tan sy'n nesaf, awn ni nôl at y thema to sy'n nesaf, ac wedyn bant hynny ar beth i eraill. Mynd nôl i'n hen ffyrdd dynol wedyn. Rwyf o blaen y Puritaniaid. Ers lawer dydd, 1647, o'n nhw'n ceisio wneud i ffwrdd ar Nadolig y Pasg ar y Sulgwyn. Nid mwyn sbwylio, wel, oedd na peth ohono fe, falle, sbwylio hwyl pobl. Ond mwyn cael yr eglwys i fyw y pethau hyn bob dydd yn hytrach nac unwaith y flwyddyn. Ar atgyfodiad, heddiw, fori, diwrnod nesaf. Symud o'r gwirionedd, y cred, i'r reality. A dyna beth sydd ar bob tudalen yn llyfr yr actau. Ac oedd ei disgwyl garwch yr apostolion yn uchel ym mhob amgylchiad. O'n nhw'n disgwyl gweld Crist ar waith. O'n nhw'n gwybod bod Iesu yn fyw. A gyda'r gwybodaeth a'r cred yna, o'n nhw'n disgwyl rhywbeth i ddigwydd. Iachau pobl, mae Iesu yn fyw. Ateb gwyddiau, mae Iesu yn fyw. Allwys yr ysbryd arnom, mae Iesu yn fyw. Agor carcharau, mae Iesu yn fyw. Arwain yr eglwys, mae Iesu yn fyw. Sefyll yn erbyn erledigaeth, mae Iesu yn fyw. Trawsnewid bywydau pobl, mae Iesu yn fyw. Ennill pobl i Grist, mae Iesu yn fyw. Bedyddio pobl yn ei cannoedd, mae Iesu yn fyw. Hawliwch eich etifeddiaeth, mae Iesu yn fyw. Meddiennwch y tir. Dyna neges yr apostolion. Disgwyl garwch. Hyder. Un o'r pethau ddwedodd Joshua wrth plant Israel ar ôl feddiannu yr wlad addywedig, dyma Joshua to, a dweud wrth y bobl, ni fethodd un o bethau da a ddawodd yr arglwydd i di Israel. Daeth y cwbl i ben. Dyna beth wedodd Joshua. Oedd Joshua yn edrych nôl dros y 10 mlynedd. Oedd wedi pasio yn yr anialwch. Oedd yn medru canmol Duw am ei fod wedi cadw ei air. Oedd yn edrych nôl dros y blynyddoedd ers iddo groesi ar Iorddonen. Duw wedi cadw ei air. Jericho, y dinasoedd i gyd, un ar ôl y llall, o Duw wedi cadw ei air, a'r bobl yn raddol bach wedi meddiannu y tir. Cyn iddo farw, nath Joshua galw y bobl at ei gilydd, mwyn cael pawb i ail ymuno ei hunan mewn cyfarfod ger bron Duw. Nawr, mae hyn yn bwysig tu hwnt. Mae i ddechrau yn od, ond bod ni yn cael gafael yn hyn, bydd y bom yn mynd off yn ein meddyliau. Oedd Joshua erbyn hyn yn casglu'r bobl yn seilo yng nghanol y wlad. Fyna oedd y tabernacl, pawb yn dod. Lle canolog, fyna o'n nhw'n offrymu ei aberthau ac yn addoli da'i gilydd fel cenedl, seilo. Mae Joshua yn galw y bobl cyn bod yn marw at ei gilydd yn Sychem. 10 milltir i'r gogledd. Bach yn od. Beth yw'r rheswm am hyn, Joshua? Does dim allor i gael yna? Does dim tir sanctaidd? Dyw'r tabernacl ddim yna? Dyw'r bobl ddim yn arfer mynd i Sychem i addoli? Beth yw'r rheswm am hyn? 10 milltir i'r gogledd. Mae'n anghyffredin, mae'n lletwydd. I ni ddim wedi wneud i eriod o'r blaen. Y rheswm pam? Blynyddoedd yn gynt, falle 500 mlynedd yn gynt, oedd Abraham yn sefyll yn Sychem. Oedd e wedi dod o bell o i'r Caldeaid, ac mae'n cyrraedd Sychem yn Ganan.
A mae'n clywed llais Duw yn sibrwd yn ei glist y geiriau hyn. Abraham, i ddisgynyddion di y rhoddaf y wlad hon. 500 o flynyddoedd nes ymlaen. Mae Joshua a phlant Israel a gwaed Abraham yn ei gwthiennau yn sefyll yn Sychem a dweud, mae wedi cadw ei air. Mae wedi cadw ei air. Chi'n gallu dibynnu arno fe. Dylem ni gael hyder na'r fath o ddew sydd gennym. Does dim gair o beth mae wedi dweud wedi ffeili erioed. A mae Joshua yn galw'r bobl i Sychem. Disgwyl-garwch, hyder, ac un peth arall, antur. I chi'n darllen hanes Joshua, a mae un gair yn unig yn ddigon i ddisgrifio ei fywyd. Anturus. Oedd e'n llawn antur. Daeth e gyda Moses dros y môr coch. Nath e gyrraedd Sinai. Ath e mewn i'r wlad addewedig bant ag i'r anialwch am 10 mlynedd. Wedyn i Moab, croesi'r Iorddonen, etifeddu, meddiannu yr etifeddiaeth. Bywyd llawn antur. Wy'n dal i feddwl amdano fe yn croesi'r Iorddonen, cyn brwydi'r Jericho. Ych chi'n cofio be ddigwyddodd? Oedd e'n ryfeddol. Oedd Duw wedi dweud wrtho fe bod yr arch i fynd o flaen y bobl i groesi'r Iorddonen. 12 dyn i gario yr arch. 6 yn y blaen, 6 yn y cefn, Paulin wedyn ar ysgwydd. A beth oedd i fod digwydd oedd bod nhw'n cyrraedd i Iorddonen ac wedyn byddai'r llif yn stopio a fydde'n bosib i'r bobl cerdded drosodd ar dir sych. Feddyliwch amdani nhw. A maen nhw'n cyrraedd y dŵr, a cofiwch oedd llifogydd ar yr amser yma, a maen nhw'n cyrraedd, 2 ohonyn nhw, ochr yn ochr, a maen nhw'n cyrraedd y dŵr, a trian nhw, dyw e ddim yn stopio. A maen nhw 2 tu ôl. Wel, beth sydd yn mynd i ddigwydd? Odi Duw yn mynd i gadw ei air? Dyma antur, dyma ffydd. Odi Duw yn mynd i wneud fel dywedodd e, bod nhw'n mynd i gerdded draw ar dir sych. Odi nhw'n mynd i? So, 2, a wedyn, dyw'r dŵr ddim yn stopio. So, mae un mynd ymhellach, 2 yn mynd ymhellach, mae'n 4 wedyn. Dŵr ddim wedi stopio. Oce. Ie, ymlaen, un cam arall wedyn. Mae'n 6 ohonyn nhw yn y dŵr. Dwi ddim wedi stopio. Ie, a wedyn yr arch. So, maen nhw'n symud ymhellach wedyn. Ar arch, a wedyn, dwi ddim wedi stopio. Dwi ddim mynd i wneud beth nesaf bechgyn. Wel, ymlaen â ni te, alright, so mae yna 8 yn y dŵr, a dwi ddim wedi stopio, mae yna 10 yn y dŵr, dwi ddim wedi stopio. A wedyn 12 am ei stopio. Bywyd anturus? Chi moyn bywyd anturus? Rai ifanc sydd yn bresennol yma, chi moyn bywyd anturus? Wel te, ffydd yn Iesu Grist. Na'r ffordd i gael e. Dilynwch ef. Meddiennwch ar etifeddiaeth. Hawliwch y tir. Mae na chi. Dyw Iesu ddim wedi ffeili neb. Dim eriod. Oedd e ddim yn yr Hen Testament, dyw e ddim yn y Testament Newydd, dyw e ddim wedi ffeili un ohono ni. Ond y bobl yna setlo yn y dwyrain. Beth o'n nhw wedi cael? Beth o'n nhw wedi cael? Y diwrnod ath yr offeiriad ni, y 12 ohonyn nhw mewn i'r afon, beth oedd y bobl oedd wedi setlo yn Moab yn gwybod amdano fe? O'n nhw ddim na. Welson nhw ddim byd. Clywson nhw ddim sôn amdano fe. Oedd y bobl wedi mynd ymlaen, wedi croesi'r Iorddonen, wedi diflannu i'r pellter. O'n nhw'n gwybod dim. A wedyn Jericho, gyda'r milwyr yn cerdd ar o gwmpas Jericho, beth oedd y bobl oedd wedi aros yn Moab yn gwybod amdano fe? Dim. Dim. Oedd y pethau'n digwydd heb dyn nhw wybod amdano fe. Lle mae antur yn ein bywydau Cristnogol ac yn ein bywydau eglwysig? Hawliwch eich tir.
meddiennwch dy etifeddiaeth, disgwylgarwch hyder antur. Mae'r lad a ddywedig o'n blaen ni. Byw gyda'r Iesu, byw bob dydd, trwy'r amser, yna i gwmni. A fel Paul, profi grym yr atgyfodiad. Oh yeah, amen and amen.